Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang dirahmati Allah, marilah kita simak ceramah dari Ustadz Abdul Somad dengan tema agar kamu tidak stres dan depresi. Sebelumnya marilah kita bersolawat terlebih dahulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selamat menyaksikan. Ternyata menghilangkan stres, depression, anxiety adalah terapi menggunakan nafas. Makanya banyak orang pergi menyelam, tahan nafas, hilang sama orangnya sekali. Alhamdulillah Ustaz Somad, suami saya pergi terapi menghilangkan stres dengan nafas, hilang sama dia sekali. Tidak ada jalan lain kecuali kembali kepada Al-Quran. Tak usah cerita tentang malaikat datang menenangkan hati, cukup dengan nahan nafas itu saja. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Belum lagi kalau memahami maknanya, belum lagi kalau malaikat datang, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, tak ada kerja lain, hanya membaca kitab suci, wa yatadarasunahu fima bainahum, baca ayat sikit, baca satu ayat makna, nazalat alaihimus sakinah, kumpul baca Quran, baca makna sikit-sikit, 4 balasan Allah. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyat bihimur rahmah, diliputi rahmat kasih sayang Allah. Hafat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Mudah-mudahan majelis kita ini termasuk majelis yang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Berapa banyak membaca Al-Quran? Kanal Imamul Bukhari yukhtimul Qur'ana fi Ramadan sittina khatamah. Imam Al-Bukhari mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 60 kali khatam. Malam sekali, siang sekali, 30 kali malam, 30 kali siang, sittina khatamah, 60 kali khatam. Di mana kami boleh menengok riwayat ni Ustaz? Jangan-jangan Ustaz ni ambil sana ambil sini. Riwayat tentang Imam Bukhari sebulan 60 kali khatam ada dalam kitab Siyar A'lam An-Nubala, ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Imam Az-Zahabi imam yang paling terpercaya dalam bidang hadis, orang yang paling kuat dalam meneliti hadis-hadis. Sampai-sampai hadis yang disahihkan oleh Imam Al-Hakim tidak boleh diterima kalau tidak disahihkan Imam Zahabi. Riwayat ini terpercaya. Oh, ini zaman dulu Ustaz, zaman sekarang mana ada lagi. Saya punya kawan masa belajar di Kaherah dulu, serumah dengan dia. Kata dia, Somad, ya, tolong jangan ganggu saya. Bulan Julai, bulan Agustus kita cuti. Saya tidak ada tamu, tak boleh ada kawan ke rumah selama 40 hari 40 malam. Kenapa? Karena saya nak menghatamkan Quran 40 kali. Pesan guru saya dulu, kalau engkau hatamkan 40 kali dalam 40 hari, maka engkau tidak akan lupa sampai pada hari kiamat. Masih ada orangnya sekarang di Jawa Timur, di Jombang, masih hidup. Artinya zaman sekarang pun ada, boleh menghatamkan sehari sekali selama 40 hari. Ada 3 ulama sama-sama pergi ke Makkah, satu rumah, satu bilik. Yang satu namanya Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali. Yang satu namanya Imam Yahya bin Ma'in. Yang satu namanya Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali. Tegak, ruku, sujud. Tegak, ruku, sujud. Tegak, ruku, sujud. Sampai azan subuh. Dari azan Isya sampai azan subuh. Selesai sembahyang Isya di Masjidil Haram, balik ke bilik sampai azan subuh. Kata Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, ya, malam tadi saya tengok engkau tak tidur-tidur, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud, apa yang kau lakukan? Kata Imam Hanbali, saya menghatamkan Al-Quran dalam tahajud saya malam tadi. Selepas itu Imam Syafi'i bertanya lagi kepada Imam Yahya, Yahya, malam tadi saya nampak kamu pusing kiri, pusing kanan, balik kiri, balik ke kanan, engkau tak tidur? Kata Imam Yahya, saya sedang meneliti, research mana hadis sahih, mana hadis dhaif, mana hadis hasan, mana hadis palsu. Dapat saya 200 hadis malam tadi. Kemudian mereka berdua balik bertanya ke Imam Syafi'i, engkau malam tadi tak tidur? Kau tengok kan? Iya. Apa yang kau lakukan?
Kata Imam Syafi'i, malam tadi saya mengambil dalil dari Quran, dari hadis, dari ijma', dari qiyas, saya dapat 200 hukum hakam fiqh. Seandainya kita orang yang keempat di bilik itu, dan Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Yahya bertanya, hai Abdul Somad, apa yang kau lakukan malam tadi? Saya akan menjawab, kerana kamu bertiga tak tidur, saya buat streaming malam tadi. Live. Cuba kita renungkan apa yang kita buat. Jadi bersyukurlah tuan-puan, pengiran-pengiran, pihin-pihin, datuk-datin semua yang diberikan Allah kesempatan umur panjang, dan umurnya itu berkah kerana bersama dengan Al-Quran. Duduk mengaji kepada guru, bawa anak istri, cucu, kawan, sahabat, menantu. Jangan masuk surga sendirian. Orang beriman tidak mau sendirian, dia ingin bersama-sama. Orang beriman kalau dia masuk surga nanti, dia akan tanya kepada malaikat, si fulan mana? Si fulan mana? Kami sama-sama bekerja dulu satu office, kami sama-sama satu college, kenapa sekarang tak ada? Kata malaikat, kamu naik pesawat terbang direct, dia transit. Di mana? Neraka jahanam. Itulah kenapa kita ingin menyelamatkan kawan, sahabat, jiran kita semua, supaya kita bersatu dalam mengaji Al-Quran. Masa lalu, masa muda, kita minta ampun kepada Allah. Mudah-mudahan diampunkan Allah semua silap, salah dan dosa kita, insyaAllah. Adapun yang kita perbaiki hari ini dengan mengaji Al-Quran, maka insyaAllah semua kebaikan-kebaikan dikhatamkan. Selepas khatam, ulang balik. Proses Al-Quran ini, ada setengah orang, saya berjumpa dengan orang sudah tua, kata dia, Ustaz Somad, saya nak berhenti mengaji. Kenapa puan berhenti? Sebab saya dengar ada ustaz bagi tazkirah di TV. Apa kata dia? Orang yang baca Quran tak paham maknanya, tak ada guna. Terus, maka mendengar itu saya dah putus asa. Kalau begitu saya berhenti sajalah mengaji. Boleh berhenti mengaji, tapi dengar cakap saya dulu. Baik, Quran ini ada 5 tangga. Tangga 1, tangga 2, tangga 3, tangga 4, tangga 5. Tangga 1, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dengar saja. Sedang mendengar pun dapat rahmat. Naik kedua, iqra'ul Qur'an, baca Al-Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, Quran akan datang pada hari kiamat. Syafi'an li ashabi, memberikan syafaat pada orang yang membacanya. Pertama mendengar, kedua membaca, yang ketiga faham. Afala yatadabbarunal Qur'an, kenapa mereka tidak memahami Al-Quran? Ahlan wa sahlan, marhaban. Tangga pertama dengar, selepas mendengar membaca, selepas membaca faham, selepas faham mengamalkan, selepas mengamalkan mengajarkan. Selepas itu saya tanya, macam mana nak berhenti belajar Quran? Oh, rupanya yang saya dengar itu salah Ustaz Somad. Saya sebenarnya sudah naik ke tangga yang pertama. Mendengar pun boleh, tapi jangan sebab saya malam ni cakap mendengar, yang sudah membaca turun ke tangga 1. Esok bila diajak mengaji, kita mengaji dengan Ustaz, saya cukup mendengar saja dapat rahmat. Mendengar dulu macam mana tha, macam mana ta, macam mana qaf, macam mana a, macam mana wa, ada za, ada za, ada wa. Jangan sampai membaca ijazah. Apa ni ijazah? Selepas mendengar, meniru. Kena membaca ni meniru. Apa kata guru, kita tiru saja. Selepas membaca, la aqulu alif lam mim harf. Alif lam mim tidak dihitung kira satu huruf. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Walikulli harfin asyru amsalihha. Setiap huruf dibalas 10 kebaikan. Jadi kalau ada orang maaf, kalau ada yang tak lancar membaca Quran, itu pahalanya bukan makin sikit, makin banyak. Sebab kalau lancar pahalanya sikit. Alam nashrah laka sadrak, sikit. Tapi kalau tak lancar, alam nashrah, banyak pahala. Walladzi yaqra'ul Qur'an, orang yang membaca Al-Quran, wa huwa alaihi syaq, berat. Wa yatata'ta, maksudnya alif bata itu tak. Orang alif bata sajim hakho, dia tidak alif bata. Terbata-bata. Wa yatata'ta, terbata-bata. Wa huwa alaihi syaq, berat yang baca Quran. Lahu ajrani, dia dapat 2 pahala.
Kenapa dua ya Rasulullah? Yang pertama pahala membaca Quran, yang kedua pahala karena ingin bekerja keras. Al-jaza' ala qadril amal, balasan sesuai dengan kesusahan membaca Al-Quran. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, maka nanti Al-Quran akan datang memberikan syafaat. Ketika kita menghadap Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun, hari itu tak ada guna anak, hari itu tak ada guna istri, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Di antara yang datang memberikan syafaat adalah Al-Quran. Al-Quran itu akan datang nanti memberikan syafaat. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang mendapatkan syafaat Al-Quran.